poésie en pays de Savoie. Bonjour à toutes et à tous. Aujourd'hui, Serge Thébert va vous présenter la poésie africaine. Bonjour Serge et bienvenue. Bonjour. Alors Serge, tu es quelqu'un de plutôt discret. Je vais néanmoins rapidement te présenter. Nous savons que tu as été instituteur, puis professeur des écoles spécialisées, et enfin directeur des CMPP de Haute-Savoie, qui prend en charge des élèves en difficulté. Et enfin, tu as récemment pris ta retraite. Tu aimes écrire, textes, poèmes, et également jardiner. Tu as été un peu conteur, un peu clown, et aujourd'hui, tu participes activement à l'association de littérature et de poésie des Savoies. Avant de proposer un florilège de poésie africaine, peux-tu nous dire quelques mots sur la poésie africaine ? Avec plaisir. Donc la poésie d'Afrique, noire, francophone, s'est révélée et s'est développée au XXe siècle. Elle est traversée par le mouvement de la négritude, représenté par Léopold Sédar Senghor, né au Sénégal, dont il fut le premier président, élu à l'Académie française le 2 juin 1983, mais aussi avec des poètes peut-être moins connus, dont certains poèmes seront présentés ici. Tous ont suivi des études brillantes et certains ont exercé des postes importants dans la culture et dans la politique de leur pays. Ce courant de la négritude visait à revendiquer l'émancipation tant politique qu'intellectuelle de l'homme noir. Rappelons que nombre de pays africains n'ont acquis leur indépendance qu'à partir des années 1960. Aujourd'hui, les poètes africains francophones sont habités par les désillusions postcoloniales liées aux difficultés économiques et à l'éclosion des dictatures. S'ensuit un retour aux traditions, à la nature, aux rêves de liberté, mêlés à une recherche d'ouverture à la modernité. Pour l'illustrer modestement, aujourd'hui, les poésies choisies parlent de l'eau, du feu, du vent, du désert, de l'océan, auxquels les poètes se confient ou qu'ils célèbrent. Avec leurs mots, leurs rythmes, ces éléments s'animent, paraît qu'ils sont des messages d'amour des êtres disparus, des ancêtres ou des dieux. Comme tels, les poètes africains nous invitent au respect de l'eau, du vent, du feu, du désert et de l'océan, dans un moment où l'animisme rejoint l'écologie. En introduction à la poésie africaine, je vais vous partager un poème qui espère une relation équilibrée, joyeuse et sereine entre l'Afrique et l'Occident. Je l'ai écrit à l'occasion de la Nuit de la Poésie qui a eu lieu le 13 novembre 2021 à l'Artoutem à Mété. Tam tam. Écoutez l'Afrique qui gronde, son ventre rond à la face du monde. Tam tam. Son histoire raconte les heures de nos hontes. Tam tam. Ces terres, alors fécondes, ont nourri nos progrès, et ses bras attachés ont enrichi le monde. Tam tam. Écoutez les voix profondes venues des mélopées de la source du monde. Sous ces masques grimacent de lointaines menaces. Tam tam, les rancœurs. Tam tam, les douleurs. Tam tam, le passé. Tam tam tam. Écoutez les voix profondes venues des mélopées de la source du monde. Elles nous font danser, ensemble, dans une ronde où tout peut s'oublier. Tam tam, les vérités sont dites et l'oubli se mérite. Les plaies cicatrisées, les regards apaisés, la guerre larvée s'efface et la paix prend sa place. Tam tam, l'élan des volontés tournées vers le bonheur, un bouclier de cœur, un bol d'humanité, l'Afrique conviée à la gloire du monde. Tam tam, sa terre retrouvée, tam tam, la terre préservée, tam tam, la terre unifiée, tam tam, l'horizon partagé, tam tam. Il est une eau vive qui jaillit dans l'inconnu mais qui mouille le vent que tu bois. Et tu aspires à sa découverte derrière ce roc massif détaché de quelque astre sans nom. Tu te penches et tes doigts caressent le sable. Soudain, tu repenses à ton enfance et aux images qui l'ont charmé, surtout à celles où ces mots naïfs mais étonnants se trouvaient. La Vierge aux 7 douleurs. Et voici une autre eau vive qui ne cesse de sourdre sous tes yeux, mais qui attise ta soif.
ton ombre. L'ombre de tes rêves devient septuple et, émergeant de toi, alourdit la nuit déjà dense. Jean-Joseph Rabéa-Rivello, traduit de La Nuit, Madagascar. Nous entendons 2 extraits des chansons de Rokia Traoré, tout d'abord Mbifo et ensuite Kelemandi. Kelena hami jogoni obebana miri jogoni obebana kamana goa miri jogo obebana furukunye jigide ye benkano nyofo kamfuro nyofo furukunye jigide ye Jigi amina fara Latiga manoko Latiga manoko dunia Nadiara mogo mina alani mogo tigia ni togo tigia Nadungo era mogo mina alani mogo tanya ni togo tanya Adiara nelabi alani furuke nyumantigia Souffle. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson en sanglots. C'est le souffle des ancêtres. Ceux qui sont morts ne sont jamais partis. Ils sont dans l'ombre qui s'éclaire et dans l'ombre qui s'épaissit. Les morts ne sont pas sous la terre. Ils sont dans l'arbre qui frémit. Ils sont dans le bois qui gémit. Ils sont dans l'eau qui coule, ils sont dans l'eau qui dort, ils sont dans la case, ils sont dans la foule. Les morts ne sont pas morts. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent. Le buisson en sanglots, c'est le souffle des ancêtres morts qui ne sont pas partis, qui ne sont pas sous la terre, qui ne sont pas morts. Ceux qui sont morts ne sont jamais partis. Ils sont dans le sein de la femme. Ils sont dans l'enfant qui vagit et dans le tison qui s'enflamme. Les morts ne sont pas sous la terre. Ils sont dans le feu qui s'éteint. Ils sont dans les herbes qui pleurent. Ils sont dans le rocher qui geint. Ils sont dans la forêt. Ils sont dans la demeure. Les morts ne sont pas morts. Écoute plus souvent les choses que les êtres. La voix du feu s'entend. Entends la voix de l'eau. Écoute dans le vent le buisson en sanglots. C'est le souffle des ancêtres. Poème de Birago Diop, natif du Sénégal. Feu, l'alléluia des arbres en ce dimanche au goût d'orange, où mort depuis toujours la berceuse des steppes alanguies, coiffée de lune ou de soleil, circule parmi les feuilles trop vieilles, pour dompter ma sève qui s'énerve. Fermons les yeux, vivons à l'envers du jour, de l'autre côté du vent et de la pluie, nous taillerons nos rêves et nos délires dans l'écorce du citronnier. Mukala Kadima Nzuji. Pourquoi rentres-tu si tard ? Un autre a-t-il pris ton nid, tandis que tu étais en quête d'un rêve au bout du monde ? Jean-Joseph Rabéa-Rivello, malgache, mort à 36 ans en 1937.
Nemana kelela, nemana kelemana, woyo mana kelela, oh kelemandi, kani juonyundo ya. Nau kwanga je kabara, nau yenwele nebi naula, halinande dine kilinye, halinande mirina kilinye. Nau kwanga je katulonge, nau yenwele nebi naula, halinande siya kilinye, halinande mirina kilinye. Nau kwanga je kafoke, nau yenwele nebi naula, halinande dine kilinye, halinande siya kilinye. Gani kele do ni nywanjo ya nywando ya neti doro, kele mandi. Halinangara teri mauye, halinanye sigi nyumauye, halinangara suma mauye, ni kele doa ni nywanju ya, nywando ya, neti duro, nywa mise nywangorofo, kele mandi, kani juonyundo ya. Nemana kelela, nemana kelemana, woyo mana kelela, oh kelemandi. L'harmattan. Les feuilles des arbres ont la netteté du ciel. Leurs branches se sont confessées. C'est l'harmattan. Le pays le fête sous la gerçure des pas. Accueille avec amour l'austérité du vent. Tu connais la terre. Le feu subsiste où la verdure flamboie. Il y a la cendre au relent de sel, un zeste de poussière bédouine, et la rosée que tu ajoutes par la pensée à leur commerce fraternel. C'était hier. Le pâtre avait allumé le feu. Il voulait fleurir l'infini qui verdoie sous la marche du troupeau. Le feu rend accessible le ciel en dégageant l'horizon. Un mois de mai arrive bientôt. Aussi se hâte de disparaître des graminées crépusculaires. Le désert couve un feu profond. Nimrod, Tchad. Tradition marine. Je sors d'un peuple de pleine eau. J'ai vécu longtemps comme une plante côtière. Et je n'ai point perdu ma salure. Je n'ai pas oublié les contes, les fables, les devinettes, les énigmes, les légendes qui se racontent la nuit sur l'estran, à la lueur des feux de marée. J'eusse été riche si j'en étais marchand. Le vent du large a gonflé mes songes, entr'ouvert les portes de l'esprit. Que ne puis-je retourner parmi les génies de haute mer? Mes pensées en deviendraient des semis d'îles. Extrait du Serpent austral, Jean-Baptiste Tati-Loutard, Congo. Je te salue, vieux Sahara. Toile immense, plage orpheline, solitaire ouvrage, je t'offre une ligne, un horizon de verre où je mets ta force. Elle contient l'univers dans ses métaphores. J'ai vu tes dunes sombres danser dans la brume. J'ai vu tes plaintes vides sous la lune brune. Ici, le silence brille et l'immobilité brûle. Ici, la poésie n'a plus besoin de plumes. Je te salue, vieux Sahara. Désert éteint, chagrin de sable, faiseur de mirages et de fables, où les songes sortent s'aérer. Je te salue, et dans la nuit, une autre sorte de prose s'anime. Ta peau est une page infinie où seul le temps ose poser sa mine. Je te salue, vieux Sahara, paysage sculpté dans le rêve. Je récite une tempête de cendres qui se lève. Quand je prononce ton prénom, je fais du feu du bout des lèvres. Je te salue, vieux Sahara,
Désert éteint, chagrin de sable, faiseur de mirages et de fables, où les songes sortent s'aérer. Je te salue, vieux Sahara. Mon grain de voix souffre de la soif, mais ça ira si mon souffle te suffit, vieux Sahara. Souleymane Diamanka, habitant de nulle part, originaire de partout. J'espère que cette émission présentée par Serge Tébert sur la poésie africaine vous aura plu. À bientôt.